Kiambo teke nonkangu wa Kongo jantote la weka kaluna mavimpi mono kwa kungi na mavimpi muna luzolo lwa mfumo nzambi. Tutondele dia kanzambi muna kutulua kisadia kumulumbu kia uno mpasivo tua vovela dia kamwamundi ingeto ya kikongo ingeta. Ngiziti. Mono ntoyo vova mvova. Akinengwa. Yeto akento. Yeto ngudi za wana. Luiza lushuntu koko. Bakikunda wafonga, bakikunda wavuanda, bakikunda wakosoka. Umaya kalameto tata kakabeta tata. Vomwene muntu tata nga kimbevu. Disongelevo. Aki tata vo beta tata divovelevo. Mpasi zinavo. Pangia mamwana yakala mvene envovo. Yanivo. Mama madi ya masamba manga sengene na. Vovelante te diambo eti. Dieto maya kala tata mone mpasi munazinzo yake entueto. Yandivo. Toma vovela kikilwa ke entwa yingi ke basala dia kaluzito kokuna kwa yakala. Onwa ampile ya ina. Onkento ke tavoveso yakala dia ningase muntu tavovesa muanandi. O yakala munankati kwanzo keza yakana ngadia kokovo yani intu anzo. O yakala levolwa, o yakala sakanenwa. Pangia mwana yakala wizidi yanivo mama madi ya masamba manga sengene na. Imambo yetu maya kala tutamona munazinzo kwa kento eto mpasi. Tata kikilungiziti. Yandivo. Akento. Ketusidi dia kaluzituko. Akento ketuzemo kena. Ketuzevo vesama yakala metoko. Yetu akento. Ketunaluzituko. Mabeta vova akitata. Maya kala mikalanga yetu munazinzo zetu. Onkento. Yeto akento. Yakala vo simbi sempata vo. Madiye. Simbe chompato wao. Vonka mampata ka veno wa simba wa lunda. Lunda ka kenkame ya ina. Lunda ka kenjimbe za zina keza kuko. Yakala usimbi siso simba. Vo uvene mpe njimbu vo sumbe kime kingandi. Sumba mpe kime kina Luiza nene. Awei ongeye nkento basimbi se njimbu. Enjimbu wabe kulomba nga vo Mambweni. Vane njimbu zina ya simbisa. Nkama basimbisa ngeye. Makuma tatu okuizanga mao. Njimbu zankaka monanga kaka wane nyanji wa uzididi kunantu. Monanga kaka njimbu zankaka elumbu kia kina katakalayo madi yako. Yivavana ya bakile njimbu. Wavova kwa yakale? Wavova kwa muntu wasimbise njimbu za zinavo. Ipapa tu. Uno eki adiankatu. Nga ya bakila kwa nevana njimbu za zina wansimbise. Kwa vovako. Wane nyanji wao. Zididi. Kuanga kako kuntu. Voba vene njimbu vo. Njimbu za zinda fitilo wana. Kuna betangilanga. Ngeyo baki de njimbo kwa buidi. Umaya kalamento pege. Bena imbizao. Kanchi yeto mpya kento sakisase tu sakisanga. Yeto akento kina vundonga kutu ya yeto akento tufuvanga voyaka la kikanda dia kuko. Kulendi fuila yakala nkenda ko. Kanchi tumbe. Kemboteko.
voba vene njimbo ezazi ndavana kwa muntu kingandi vana voba vovese vo njimbo ezazi sumbe ntsaku ya mungwa ngekwe ndisumba nki nthezekelo imosiko ntsaku bavovele vonge sumba ntsaku ngewele sumba ndambwa ntsaku umonanga kina kutu ngelenge kwa kuna njibu za kaka soto kazi sotokele idiadi na kilendele sumba ntsakwa alosoko kantito mwana yakalangani uvene njimbo lutomene vuanda kikiluluiza nenevo njimbo ezazi ezi fitila wana kuna nzwa nkanda bekwenda tangilanga ezi sume ntsakwa loso ezi tulunda ngeye maonto no mama nge kulungisa kakadiambuko ngevo moine kake njimbo ntima kadi ufwasukini kulenda ngafuanisa mvovelo zazi na kolukeleza uvo oluvuende vo tuvangile na tuvu ngefete kwenda vangila kaka munampilako oyeto mpakento inabe vovelanga vo ketinkiku tu munamputu be vovanga vo diretu ziguaje mpila mosi oyeto yeyakala kanchito ngatu ketutoma bakisanga kovovo ngatu entsasi lutusasi dilanga ya diambo idiodio ketutoma bakisanga ko kuna salu tukwenda sadilanga vana meso maluyalu yeto onto nompilamo sikancho munzo zeto oyakala kafetekala vana fulu kya nikia yakala onkento kafetekala vana fulu kya nkento mwana kafetekala vana fulu kya kimwana ke waunakwe umayakala nyonga kakabeta nyonga ke Luizi kovovoka diongeye madi ya akitata kakokotelanga yau vova kwa ubekuza vovanga tata kwa ubekuza tata ngomuntu tata nga kimbevo omuntu tata nga yogukwanga wao yetu akento kinavo mamunambo amafuila kumbundu kaka mefuilanga kelukuza vovangako akitata betoma kumbokelanga vo mama vovelete diambo edi talaka kempasi monongina za utale mpasi ezingina muntu wizidi tata kuna kwa nguki mpasi vo bamvani nlongo yeto kikilwa kento tusoba yeto kento kadi njeye entaka zetu tuvanganga wizidi uzivuna kwa yakalavua omonanga kaka kuna lupitalu ntalu kingandi balombeleke ntalu kwa ni yainako tuzitisa omaya kalameto tuzitisa omaya kalameto kanana voko vana valuyalo vana fuli ya sadila mpilamo situina kanchi votu lueke munanzoeto oyakala kafetekala vana fulu kyani onkento mpe kafetekala vana fulu kyani tufete zitisiana kento ya yingi kikilo uno oyakala munankati kwanzo lekwa kyankatu kenaka kamfunuko eluka yakutu tukwenda kungu ninanga kuna nani ovulwa vyoka kwa nyomfuno kancho yakala dita leka yako yakala ugutisho wana osimbo kunsantumuna kemboteko tutadila diodio diambo tusoba vonkatumbe vonza lusala kyambote yoyo